mvuhˇ miˬ laˇ g'uˇ iˉ kaˆ tuˬ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la mvuh la piˇ, Yeˍsuˆ piˇ ve hk'a shuˍ piˇ la tuˬ, dawˇ law kuiˬ te awˉ lawˉ peuˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Chi teˇ shiˉ htawˇ, teˇ geh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ tuˬ awˬ pon awˬ yanˇ k'awꞈ g'a ve, awˬ hk'aˇ gu laˇ ve G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve bon hoˉ bon naˬ hk'a peu-eˬ leh bon yaˇ shiˉ yaˇ hk'a peu-eˬ leh, ngaˬ hui chi teˇ shiˉ bon hkawˇ htaꞈ na leh, G'uiˬsha htaꞈ awˬ chawˇ meuˍ daꞈ chehˇ ve, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ g'aꞈ ca chehˇ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ gaˇ ve yoˬ. Chi teˇ shiˉ ngaˬ hui awˬ lonˉ ma awˬ g'a yuˬ k'ai tuˬ ve lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ g'a hpuˇ mawˬ ve bon hk'aˇ shiˉ hk'aˇ awˬ lawn teˇ geh dawˇ nyi leh awˬ g'a yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu tawˇ lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5, ka naˉ 8 hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ geh g'aw ve awˬ hk'aw na yuˬ-a veuˬ. Nyi ma hk'aw hpu ve kehˬ ve chaw hui awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui G'uiˬsha htaꞈ g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ bon liˇ shiˉ liˇ hk'a te chehˇ ve hk'a peu-eˬ ve awˬ leh meuˇ ve dawˇ ti lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ hk'aˇ chaw yaˇ hk'aˬ ma hpeˆ dawˇ leh coˇ caˇ ve kaꞈ, nyi hk'aˇ suh tuˬ awˬ pon, ha lehˬ ve biˇ la tuˬ awˬ pon te maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha htaꞈ hpuˇ mawˬ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, loˍ kuiˬ cuˆ kuiˬ maˇ cawˬ leh, ha lehˬ dawˇ sha biˇ ve a shaꞈ htaꞈ g'a ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui awˬ k'aw ji ve awˬ co-e htaˇ ve bon cuˇ yiˍ lonˉ hpehꞈ ve Augustine k'oˆ ve, ngaˬ hui ve co ha, ngaˬ hui ve nyi ma lehˬ, yawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve G'uiˬsha htaꞈ maˇ hpuˇ maˇ mawˬ daꞈ sheˍ ceh ceh, g'aˇ jehˇ kuiˬ ca maˇ g'a k'oˆ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ hpuˇ mawˬ daꞈ htaˇ, ngaˬ hui ve nyi ma co ha hk'a peu-eˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ g'a leh, dawˇ sha ha lehˬ biˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a ve yoˬ k'oˆ ve. Chi htaꞈ pa taw, oˉ k'oˍ peu ve awˬ liˇ hk'a peu-eˬ lehˬ, awˬ leh meuˇ k'o, dawˇ sha ha lehˬ biˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon uˉ hkeuꞈ tcuhˉ chehˇ ve teˇ lawˬ g'a k'oˆ k'o, G'uiˬsha htaꞈ g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ tuˬ awˬ pon uˉ hkeuꞈ tcuhˉ chehˇ ve yoˬ tehꞈ na g'a hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi g'aw taˍ peuˬ ve Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, oˇ hk'e le dawˇ sha ha lehˬ biˇ ve a shaꞈ htaꞈ g'a tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ tuˬ awˬ pon teˇ caˆ tiˉ ve yaꞈ k'aw htaꞈ yawˇ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ k'aw oˇ ve lehˬ, nyi ma hpu ve kehˬ ve yaꞈ k'aw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, nyi ma hpu ve kehˬ ve tehꞈ k'oˆ htaˇ, nyi ma k'oˆ ve lehˬ ngaˬ hui ve hkanˍ caˇ ve hk'a peu-eˬ, ngaˬ hui hkanˍ caˇ puiˉ leh na g'a puiˉ ve hk'a peu-eˬ ve awˬ lonˉ ma awˬ tcuhˉ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ yawˇ k'oˆ chehˇ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'a hkanˍ caˇ ve hk'a peu-eˬ, ngaˬ hui hk'a shiˍ ve hk'a peu-eˬ, hk'a dawꞈ ve hk'a peu-eˬ leh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a te ve hk'a peu-eˬ htaꞈ uˉ peunˍ laˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ aꞈ piˇ htaˇ lehˬ, ngaˬ hui lehˬ awˬ tehˬ awˬ na nyi ma hpu nyi ma kehˬ ve a shaꞈ awˬ hk'aw lo loꞈ-e leh a shaꞈ teꞈ ve yoˬ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6, ka naˉ 24 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ htawˇ kaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Nawˬ hui lehˬ hpu shi mawˇ jeˬ ve awˬ ceˬ kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ ceˬ kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ te maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, teˇ g'aˇ htaꞈ haꞈ k'o, teˇ g'aˇ htaꞈ caˇ tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ k'oˆ taˉ laˇ ve. G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve chaw lehˬ, miˬguiˬ leh miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ yawˇ awˬ hk'oˆ uˉ peunˍ tuˬ a hkaw-anˬ maˇ piˇ. G'uiˬsha teˇ g'aˇ htaꞈ ceh tiˉ uˉ peunˍ tuˬ a hkaw-anˬ piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ leh, miˬguiˬ ve mawˇ jeˬ leh awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ hk'a caˉ daꞈ ve hk'a peu-eˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve leh ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ uˉ peunˍ tuˬ awˬ pon a hkaw-anˬ piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha uˉ peunˍ ve a shaꞈ ngaˬ hui geh maˇ cawˬ. Miˬguiˬ ve mawˇ jeˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ lo laˬ ve awˬ ceuˬ uˉ peunˍ leh sheh k'ai ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha htaꞈ veuˇ daꞈ k'ai leh, shoꞈ shaꞈ peuˬ taˆ ve, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve, hpehꞈ bawˬ ve laiˉ ceuˬ ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo gaˬ la ve awˬ lawn Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha teˇ g'aˇ htaꞈ ceh tiˉ uˉ peunˍ leh sheh k'ai laˇ tuˬ a hkaw-anˬ piˇ laˇ piˇ leh, G'uiˬsha htaꞈ hpuˇ mawˬ daꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw loꞈ-e tuˬ ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ htaˇ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha htaꞈ hpuˇ mawˬ daꞈ taˉ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ, Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 33, ka naˉ 11 awˬ hk'aw lo maˍ laˇ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Moˉseˍ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ Moˉseˍ htaꞈ mehˆ hpfuhˇ tawˍ daꞈ leh tawˇ yaw piˇ ve yoˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ mawˬ daꞈ hpuˇ daꞈ ve awˬ hk'aw G'uiˬsha htaꞈ na uˉ te daꞈ leh, G'uiˬsha htaꞈ awˬ chawˇ meuˍ daꞈ taˉ ve chaw hpehꞈ ve awˬ lawn. Hk'e k'o, chi hk'e le te g'a tuˬ awˬ pon, chi hk'e G'uiˬsha htaꞈ hpuˇ mawˬ daꞈ g'a tuˬ awˬ pon hk'aˬ hk'e a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ ve le k'oˆ ve, Moˉseˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui hiˉ kuiˬ cawˬ kuiˬ g'aꞈ ca nyi k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Moˉseˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, naˍ baꞈ teˇ G'uiˬsha htaꞈ hpuˇ mawˬ daꞈ g'a tuˬ awˬ pon lehˬ, G'uiˬsha tcuh ve kanˉ htaꞈ a ciˉ kaꞈ maˇ jaw maˇ veh k'ai leh g'aꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw te ve k'oˆ ve teˇ maˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˆ ve 5 te leh awˬ g'uˇ suhˍ g'aw k'ai nyi ve teˇ htaˇ, Moˉseˍ htaꞈ G'uiˬsha kuˬ yuˬ leh taˍ tcuh piˇ ve kanˉ awˬ lawn htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Moˉseˍ htaꞈ G'uiˬsha kuˬ yuˬ leh tcuh piˇ ve kanˉ lehˬ, sha ve kanˉ maˇ heˆ. Haꞈ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Dawˇ haꞈ dawˇ hkiˉ kuiˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ lehˬ G'uiˬsha tcuh piˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ ve teˇ nyi taˍ leh, G'uiˬsha hkawˇ maˇ leuˉ ve awˬ hk'aw lo na yuˬ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve. Naˍ baˆ teˇ teˇ maˬ Moˉseˍ g'a te taˍ ve kanˉ awˬ hk'aw nyi ve teˇ htaˇ, Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ geh k'ai leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ hpehˇ laˇ tuˬ G'uiˬsha k'oˆ ve awˬ lawn ca hto piˇ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ htaꞈ g'a ca mawˬ daꞈ e tuˬ Moˉseˍ awˬ pon sha ve maˇ heˆ a. Lawn k'o, Moˉseˍ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw g'a hpaw tawˆ e taˍ ve lehˬ, Eˇjiˇtuꞈ chaw teˇ g'aˇ htaꞈ tiˇ pehˍ ve htaꞈ te leh, Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ chi yawˇ htaꞈ g'aꞈ yuˬ leh tiˇ pehˍ tuˬ awˬ pon te laˇ ve htaꞈ pa taw g'a hpaw e ve yoˬ. Chi pa taw leh, yawˇ Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ teˇ pawˆ ca k'awꞈ hpfuhˇ daꞈ e tuˬ k'oˆ ve yawˇ awˬ pon a shaꞈ g'a hkanˍ sho lawꞈ lawꞈ ve kanˉ hpehꞈ ve pa taw, yawˇ dawˇ maˇ tawˆ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha tcuh ve kanˉ hpehꞈ ve pa taw, yawˇ maˇ g'awˬ hk'aˆ. Yawˇ ve a shaꞈ kaꞈ hkanˍ taˍ leh, G'uiˬsha tcuh ve kanˉ htaꞈ na yuˬ leh te taˍ ve awˬ lawn k'oˆ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ k'awꞈ caˉ leh nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Moˉseˍ lehˬ G'uiˬsha tcuh ve kanˉ te ve pa taw leh, yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ hkeu ve htaꞈ kaꞈ hkanˍ yuˬ ve awˬ hk'aw lo te taˍ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn, ngaˬ hui Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˆ uiˍ ve 5, ka naˆ ehˉ 21 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ bon lawˬ oˉ k'oˍ ca peu e tuˬ awˬ pon hpehˇ laˇ tuˬ Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ chi awˬ hk'e Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi bawˬ jaˇ leh kanˉ maˇ te lawꞈ leh k'oˆ leh, leuˉ leh nyi puˍ nyiˇ tcuh piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ lehˬ a shu htaꞈ venˇbaˆ g'aꞈ ca le k'o, Moˉseˍ leh Aˍronˍ htaꞈ venˇbaˆ g'aꞈ ca ve yoˬ. Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˆ uiˍ ve 5, ka naˆ ehˉ 21 awˬ hk'aw chi hk'e k'oˆ taˍ ve, Yawˇ hui Moˉseˍ leh Aˍronˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, G'uiˬsha lehˬ nawˬ huiˉ maˬ te chehˇ ve kanˉ htaꞈ g'a mawˬ peuˬ leh, nawˬ huiˉ maˬ htaꞈ ciˍ yanˍ laˇ tuˬ yoˬ. Jawˇmawˇ leh yawˇ ve a maꞈ lonˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ caˇ tuˬ nawˬ huiˉ maˬ te laˇ peuˬ. Ngaˬ hui htaꞈ tiˇ pehˍ laˇ tuˬ nawˬ huiˉ maˬ yawˇ hui ve laꞈ sheh hk'aw aˉ htaw keu piˇ peuˬ tehꞈ, yawˇ huiˉ maˬ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ tehˬ k'o, Moˉseˍ te la ve kanˉ chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui htaꞈ shiˍ tawˆ e leh ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ piˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha tcuh leh te la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ kanˉ chi htaꞈ na maˇ g'a. Chi pa taw leh, yawˇ hui te chehˇ ve kanˉ chi htaꞈ teˇ hpawˇ lo te leh nyi ve awˬ hk'aw lo, Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ yawˇ hui htaꞈ nyiˇ la baˆ la ve lehˬ, Moˉseˍ leh Aˍronˍ htaꞈ cha leh k'oˆ leh, Moˉseˍ leh Aˍronˍ htaꞈ tiˉ venˇbaˆ g'aꞈ ca ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Moˉseˍ lehˬ nyi ma maˇ luˬ, G'uiˬsha tcuh laˇ ve htaꞈ pa taw tehꞈ hkanˍ yuˬ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ leuˉ kaˇ ve awˬ hk'aw lo, chaw yaˇ htaꞈ kawˆ ve hkiˉ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ teh taˉ leh te ve yoˬ k'oˆ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon yoˬ k'o, chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ tawˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo te g'a ve yoˬ k'oˆ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Moˉseˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˆ ve 32, ka naˆ ehˉ 1 te leh 35 awˬ hk'aw ve awˬ lawn lehˬ, chi htaꞈ kehˬ leh hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve yoˬ. Moˉseˍ Siˉnaˆ hk'aw lo taˆ e ve teˇ yanˇ htaˇ, 40 nyi 40 haˉ maˇ yaꞈ la leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ lehˬ, Aˍronˍ htaꞈ cuˇ leh shi nuˇ shaˉ hoꞈ te ve awˬ hk'aw oˉ k'oˍ pui ve yoˬ k'oˆ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, Moˉseˍ lehˬ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ liꞈ dawˇ yuˬ leh yaꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma zuhˆ jaˇ. Aˍronˍ htaꞈ taˍ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ tawˍ daꞈ leh deˇ ve yoˬ. Yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ te paˉ k'ai-o ve yoˬ. Awˬ nu ve chaw hk'a peu-eˬ lehˬ te paˉ chehˇ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ lehˬ G'uiˬsha ve kanˉ, G'uiˬsha ve a loˍ leh hteˇ ve cawˇ ve awˬ pon yoˬ law k'o, yawˇ ve awˬ viˉ paˍ htaꞈ taˍ leh yawˇ ve chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ tawˍ daꞈ haˆ ve yoˬ. Chaw yaˇ htaꞈ maˇ kawˆ, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ yawˆ yan leh na yuˬ ve, chi lehˬ nyi ma hpu nyi ma kehˬ ve chaw teˇ hpaˍ ve taˇ heꞈ hpehꞈ leh, G'uiˬsha htaꞈ na yuˬ leh G'uiˬsha tcuh ve htaꞈ te ve, G'uiˬsha tcuh laˇ ve yoˬ k'o, hk'aˬ hk'e ve kaꞈ g'a hpuˇ kaꞈ te ve lehˬ, nyi ma hpu nyi ma kehˬ ve a shaꞈ hpehꞈ leh G'uiˬsha htaꞈ g'a hpuˇ daꞈ tuˬ hpehꞈ ve awˬ lawn, Moˉseˍ ve awˬ lawn hk'aw ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ sheˆ laˇ chehˇ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Nyi ma hpu nyi ma kehˬ g'a tuˬ awˬ pon lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ htaˇ hpehꞈ g'a ve yoˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha lehˬ hteˇ ve cawˇ ve hpu ve kehˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, yawˇ htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ htaꞈ hk'a caˉ daꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, hpu la kehˬ la ve yoˬ k'oˆ ve, Liꞈ hpu ngaˬ hui htaꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ ve yoˬ. Moˉseˍ ve awˬ lawn awˬ hk'aw lo k'awꞈ caˉ leh nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Siˉnaˆ hk'aw lo taˆ e htaˇ 40 nyi hk'a gaˬ caˇ tuˬ ce leh G'uiˬsha htaꞈ awˬ chawˇ meuˍ daꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, caˇ tuˬ ce ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ htaꞈ hk'a caˉ daꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ k'ai piˇ lawˬ ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Caˇ kaꞈ maˇ caˇ-oˬ, dawˬ kaꞈ maˇ dawˬ te ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ awˬ g'aˇ oˇ ve loꞈ la ve htaꞈ hkanˍ yuˬ k'ai ve yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ maˇ dawˇ nyi-oˬ. Hkanˍ kaꞈ maˇ hkanˍ jaˇ-oˬ. G'uiˬsha caˉ daꞈ ve teˇ maˬ tiˉ hkanˍ caˇ k'ai ve yoˬ. Chi hk'e te leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ na yuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ htaꞈ te tcuh laˇ gaˇ ve awˬ ceuˬ aˬ htoꞈ ma le k'oˆ ve, G'uiˬsha ve hkawˇ na yuˬ ve hk'e, chaw yaˇ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ hk'a k'oˆ laˇ ve hk'a peu-eˬ, chaw yaˇ k'oˆ laˇ ve tehꞈ maˇ nyi mawˬ. Awˬ lawn oˇ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha geh yuˬ k'ai ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ awˬ hk'aw chehˇ leh yawˇ G'uiˬsha hk'aw chehˇ ve hk'aw kanˉ te chehˇ pa taw, yawˇ htaꞈ hk'a k'oˆ laˇ hk'a peu-eˬ lehˬ yawˇ htaꞈ k'oˆ maˇ heˆ, G'uiˬsha htaꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ tehꞈ hkanˍ yuˬ leh, G'uiˬsha htaꞈ hto piˇ ve awˬ hk'aw, G'uiˬsha tcuh ve kanˉ te k'ai taˍ ve yoˬ k'oˆ ve g'a mawˬ ve. Chi pa taw leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ caˇ tuˬ maˇ cawˬ laˇ htaˇ, Moˉseˍ htaꞈ hpoˆ deˇ ve yoˬ. Moˉseˍ G'uiˬsha k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Dawˬ tuˬ maˇ cawˬ laˇ kaꞈ G'uiˬsha, Moˉseˍ htaꞈ hpoˆ deˇ ve yoˬ. Moˉseˍ G'uiˬsha k'awꞈ hto piˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, naˬ ve gawˬ ve tuꞈ ve hkanˍ ve g'a hpuˇ a laˇ htaˇ, Moˉseˍ htaꞈ tiˉ hkui ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi Moˉseˍ htaꞈ tiˉ te ve yoˬ. Moˉseˍ lehˬ chaw yaˇ teꞈ chiˉ maˇ k'oˆ hk'awꞈ, G'uiˬsha k'awꞈ hto piˇ ve yoˬ. Nawˬ leuˆ yuˬ ve chaw teˇ g'uiˬ chi hk'e k'oˆ chehˇ ve, chi hk'e hkanˍ ve g'a hkanˍ chehˇ ve k'oˆ leh G'uiˬsha aꞈ piˇ ve. Chi aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ, ngaˬ hui kanˉ te k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo, shu ngaˬ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma te laˇ kaꞈ te laˇ, ngaˬ hui htaꞈ te laˇ ve yoˬ tehꞈ maˇ hkanˍ yuˬ leh, G'uiˬsha hto piˇ, G'uiˬsha te piˇ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve ceh tiˉ hkanˍ yuˬ leh, G'uiˬsha gu ve awˬ hk'aˇ htaꞈ g'aꞈ ca tuˬ awˬ pon maˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e maˇ heˆ leh, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui k'awꞈ te hk'awꞈ leh, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui k'awꞈ k'oˆ hk'awꞈ ve k'o lehˬ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ liˇ tawˆ e hk'aˇ cawˬ ve awˬ lawn shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. Moˉseˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ aꞈ piˇ ve tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ vawˆ leh te chehˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ yawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ leh awˬ hk'e hkanˍ yuˬ taˍ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ na g'a hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yawˇ htaꞈ taˍ yuˬ yehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ taˍ leh, yawˇ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ, yawˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yawˇ g'aˇ maˇ va. G'uiˬsha ceh tiˉ yawˇ g'aˇ va k'ai ve yoˬ k'oˆ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e maˇ heˆ k'o, yawˇ cuˇ yiˍ caˉ ve lehˬ, Eˇjiˇtuꞈ Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ ve hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo awˇ chi hk'awꞈ htaˇ hk'a gaˬ miˬguiˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ g'a caˉ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, shehˆ deˬ awˬ hk'aw lo yawˬ hawˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo a shaꞈ hu ve kanˉ htaꞈ caˉ daꞈ ve, haˍ haˍ g'awˇ g'awˇ tuꞈ tuꞈ hkanˍ hkanˍ yawˬ hawˉ leh heh puiˉ heh a chehˇ leh awˬ hk'e a shaꞈ hu leh, a shaꞈ yeˬ chehˇ g'a tuˬ awˬ pon, teꞈ chehˇ g'a tuˬ awˬ pon te ve kanˉ htaꞈ caˉ daꞈ ve hpuˇ ve mawˬ ve kaꞈ yawˇ geh g'a hpuˇ jaw aˉ ve yoˬ. Yawˇ shiˍ aˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ k'awꞈ shiˍ k'ai leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo shiˍ k'ai piˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha tcuh piˇ ve teˇ nyi htaꞈ taˍ leh, yawˇ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ, yawˇ shiˍ yawˇ puiˉ ve, yawˇ mawˬ ve, yawˇ ve dawˇ hk'aˇ yawˇ g'a maˇ va. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ ca hpuˇ a laˇ kaꞈ ca hpuˇ a laˇ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ yawˇ geh hpehꞈ la kaꞈ hpehꞈ la, G'uiˬsha ceh tiˉ hto piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha yaꞈ k'aw maˍ laˇ ve awˬ hk'aˇ htaꞈ g'aꞈ yuˬ leh te k'ai ve yoˬ. G'uiˬsha ve kanˇ paˆ g'aˇ va leh te k'ai ve yoˬ k'oˆ ve, chi lehˬ G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ chehˇ ve awˬ hk'aw tawˆ la ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e htaˇ nyi ma hpu nyi ma kehˬ ve chaw hpehꞈ g'a ve yoˬ k'oˆ leh Moˉseˍ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ k'o maˇ g'awˬ hk'aˇ leh hk'a dehꞈ na yuˬ ve yoˬ k'oˆ ve a shaꞈ yawˇ geh g'a mawˬ ve yoˬ. Nyi ma hpu nyi ma kehˬ ve chaw teˇ hpaˍ ve a shaꞈ lehˬ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ hkanˍ yuˬ ve a shaꞈ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Moˉseˍ lehˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo gaˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo te leh shiˍ tawˆ la tuˬ, awˇ chi hk'awꞈ hk'a gaˬ heh puiˉ hk'aw lo tuꞈ tuꞈ hkanˍ hkanˍ haˍ g'aꞈ g'awˇ g'awˇ ve awˬ hk'aw g'a shiˍ to taˍ ve yoˬ. Hkaˍnanˍ miˬ tcuhˉ lo gaˬ la htaˇ kaꞈ yawˇ ve mehˆ shiˍ kaꞈ awˬ daꞈ daꞈ cawˬ sheˍ k'oˆ ve, awˬ g'aˇ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ chehˇ a sheˍ k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chi yawˇ htaꞈ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo maˇ loꞈ e tcuh. Nawˬ htaꞈ ngaˬ maˇ loꞈ e tcuh laˇ-oˬ. Nawˬ ve kanˉ lehˬ chaw cehˇ yoˬ. Nawˬ mawˬ gaˇ k'o, Piˇsaˍgaˆ hk'aw hk'oˆ taˆ e leh, ngaˬ piˇ tuˬ ve Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ htaꞈ ca nyi taˉ k'oˆ leh G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve teˇ htaˇ, Moˉseˍ chi maˇ g'awˬ hk'aˆ lawˬ. G'uiˬsha jehˇ tcuh ve awˬ yanˇ htaˇ hk'a dehꞈ jehˇ ve yoˬ. Nyi hk'aˇ hk'a suh hkanˍ yuˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw Moˉseˍ chi nyi hk'aˇ hk'a suh G'uiˬsha jehˇ tcuh ve hkanˍ yuˬ g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ g'a le k'oˆ hk'e, ngaˬ hui yawˇ awˬ ta awˬ hoˉ te leh sheh k'ai piˇ tuˬ ve chaw htaꞈ hk'a dehꞈ leuˆ teh taˉ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 31 ka naˉ 1 te leh 8. Yawˇshuˆ htaꞈ yawˇ awˬ ta awˬ hoˉ te leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ ve leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo loꞈ e tuˬ Moˉseˍ leuˆ teh taˉ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'e k'o hk'e, tuꞈ tuꞈ hkanˍ hkanˍ haˍ g'awˇ g'awˇ ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui g'a te laˬ ve pa taw, hk'aˬ hk'e te maˇ te kaꞈ sha kuiˬ awˬ kaꞈ ngaˬ hui ceh tiˉ k'ai yoˬ, ngaˬ hui ceh tiˉ te tuˬ yoˬ k'oˆ ve nyi ma cawˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Moˉseˍ geh nyi ma oˇ ve maˇ cawˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha lehˬ nawˬ htaꞈ chaw ceh tiˉ te tcuh laˇ ve yoˬ, jehˇ loˬ k'oˆ piˇ ve htaˇ, yawˇ ha lehˬ a k'a jehˇ taˉ ve yoˬ k'oˆ ve, awˬ hoˉ hk'a dehꞈ leuˆ teh taˉ piˇ ve. Oˇ ve ceh tiˉ laˇ k'o maˇ heˆ sheˍ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ yawˇ maˇ cawˬ hk'awꞈ nawˉ k'o hk'aˬ hk'e te leh awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ yeˬ k'ai leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ awˬ pon k'oˆ ve, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ liꞈ dawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ bvuhꞈ teh piˇ ve yoˬ k'oˆ ve, tawˆ bon maˍ ve liꞈ ka naˉ ve 31 ka naˉ 19 te leh 29 awˬ hk'aw lo ve awˬ lawn htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ sheh k'ai piˇ tuˬ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ liꞈ dawˇ hk'a dehꞈ bvuhꞈ teh taˉ ve yoˬ. Chaw moˍ chaw cuˇ htaꞈ sheh k'ai tuˬ ve awˬ hoˉ hk'a dehꞈ leuˆ teh taˉ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ hkanˍ yuˬ leh, yawˇ htaꞈ G'uiˬsha kuˬ hk'awꞈ piˇ ve htaꞈ haꞈ yuˬ ve yoˬ k'oˆ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Chi lehˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ ngaˬ hui htoꞈ ma teˇ ceuˬ kanˉ g'a te maˇ k'oˆ, chaw moˍ chaw cuˇ awˬ pon, bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ te tcuh laˇ ve awˬ to awˬ hk'aw lo k'o, puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e, hk'a dehꞈ coˇ caˇ leh te. Ngaˬ hui htaꞈ g'aˇ jehˇ tcuh laˇ ve awˬ yanˇ G'uiˬsha lehˬ gaˬ-oˬ k'oˆ laˇ htaˇ, hk'a dehꞈ jehˇ puiˉ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve. Suhˍ htaˇ hk'a gaˬ te suh, g'a te suh ve yoˬ k'oˆ leh, mui hk'awˇ a maˇ yaꞈ leh tcuhˉ mui a leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ, nawˬ ceh tiˉ ngaˬ ceh tiˉ vawˆ leh te suh k'oˆ ve chi kaꞈ G'uiˬsha a loˍ maˇ heˆ lawˬ. G'uiˬsha lehˬ yawˇ yehˇ gaˇ ve awˬ to yawˇ yehˇ laˇ ve yoˬ. Yawˇ jehˇ tcuh gaˇ ve awˬ to kaꞈ k'o yawˇ jehˇ tcuh laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, nyi ma hpu nyi ma kehˬ ve G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve, G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan ve, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te ve chaw k'oˆ ve chi hk'e, G'uiˬsha te tcuh laˇ htaˇ hk'a dehꞈ te leh, G'uiˬsha jehˇ tcuh laˇ htaˇ hk'a dehꞈ jehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw chi hk'e ve teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ g'a mawˬ daꞈ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha gu teh taˍ ve laꞈ shawnˍ htaꞈ g'a tuˬ ve awˬ lawn, yaꞈ nyi Maꞈhtehˍ ka naˉ uiˍ ve 5 ka naˉ 8 awˬ hk'aw lo ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui hiˉ kuiˬ cawˬ kuiˬ chi hk'e g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le hk'oˆ biˇ lawꞈ ve G'uiˬsha ve awˬ bon gaˬ la piˇ-oˆ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ maˇ yoˬ. Ngaˬ hui nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ nyi hpehꞈ la tuˬ awˬ pon Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ nawˬ daꞈ kehˬ piˇ leh, nawˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ pon shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ nawˬ leuˆ yuˬ laˇ peuˬ ve pon bon uiˍ jaˇ tehꞈ maˇ yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo nawˬ htaꞈ g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ tuˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ lehˬ, nyi ma hpu nyi ma kehˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ ceh tiˉ hpehꞈ ve awˬ lawn, nawˬ ve Liꞈ hpu ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ peuˬ ve pon bon uiˍ jaˇ. Chi hk'a shuˍ shuˍ, nyi ma hpu nyi ma kehˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, hk'aˬ hk'e a shaꞈ teꞈ ve awˬ lawn, a sho-eˬ nawˬ tcuh nawˬ caˉ ve nawˬ ve tcuh yaˇ caˉ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ cuˇ leh henˇ yuˬ jawˬ yuˬ tcuh laˇ ve pon bon uiˍ jaˇ tehꞈ maˇ yoˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ te tcuh laˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ cawˬ maˇ ve k'ai leh hk'a biˇ hk'a hawˆ te g'a tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ awˬ chawˇ muiˬ daꞈ chehˇ leh, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ g'aꞈ ca chehˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw biˇ la tuˬ awˬ pon leh, G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ jehˇ tuˬ awˬ pon piˇ laˇ ve awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'a dehꞈ jehˇ puiˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi g'a kaˇ ve bon hkawˇ g'a kaˇ shehˍ hpaˇ g'a kaˇ shehˍ ma, nawˬ ve awˬ yanˇ awˬ duˬ ngaˬ hui hk'a peu-eˬ hk'oˆ daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu peuˬ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ ve awˬ hk'aw lo, nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ tawˆ la piˇ lawˬ. Haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ yanˇ awˬ duˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw, hk'aˬ teˇ nyi hk'aˬ teˇ yanˇ hk'aˬ teˇ kaˬ lo g'a chehˇ kaꞈ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ ve nyi ma kehˬ lehˬ taˍ ve awˬ hk'aw, G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ leh, teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve a shaꞈ hu ve kanˉ htaꞈ te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma hpu nyi ma kehˬ ve chaw teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw biˇ la leh, shu awˬ pon hiˉ kuiˬ jawˬ kuiˬ hpehꞈ leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ tawˆ la piˇ lawˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, g'a kaˇ ve bon hkawˇ g'a kaˇ shehˍ hpaˇ g'a kaˇ shehˍ ma ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ, G'uiˬsha geh biˇ lawꞈ ve mvuhˇ naw ve awˬ bon awˬ shinˉ awˬ caˆ maˇ chehˇ yaꞈ la leh sheh k'ai laˇ tuˬ, daꞈ kehˬ ve awˬ ha hpu uˉ peunˍ leh haꞈ shaˉ leh sheh k'ai laˇ tuˬ awˬ pon, haꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh leh G'uiˬsha geh bon lawˬ ve awˬ hk'aw teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ aꞈ bon lawˬ yuˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ.